Murakaza neza. Tugiye kubagezaho urutonde rw'abakuru b'ibihugu 10 ba mbere bakize cyane kurusha abandi. Aha ni muri Afrika. Urutonde twakoze twifashishije ikinyamakuru The Forbes. Turahera ku wa 10 tugana ku wa mbere. Ku mwanya wa mbere, Idriss Deby. Uyu ni perezida wa Chad. Yavutse mu 1952. Uyu yujuje imyaka 68. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 50 z'amadolari. Ku mwanya wa 9, Isaias Afwerki. Uyu ni perezida wa Eritrea. Yavutse mu 1946. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 100 z'amadolari. Miliyoni 100 z'amadolari. Ku mwanya wa 8, haraza Abdel Fattah el-Sisi. Uyu ni perezida wa Misiri. Yavutse mu 1954. Yujuje imyaka 36. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 185 z'amadolari. Ku mwanya wa 7, umwami Muswati. Umwami Muswati wa gatatu ayobora Swaziland. Ubu yayise Iswatini. Yavutse mu 1968. Yuje imyaka 52. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 200 z'amadolari. Uyazwiho gukunda abagore, akaba amaze kurongora wa 15. Ku mwanya wa 6, haraza Cyril Ramaphosa. Uyu ni perezida w'igihugu cya Afrika y'Epfo. Yavutse mu 1952. Yujuje imyaka 68. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 450 z'amadolari. Miliyoni 450 z'amadolari. Ku mwanya wa 5, haraza Paul Kagame. Uyu ni perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Yavutse mu 1957. Yuje imyaka 62. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 500 z'amadolari. Miliyoni 500 z'amadolari. Ku mwanya wa 4, haraza Uhuru Kenyatta. Uyu akaba ari perezida w'igihugu cya Kenya. Yavutse mu 1961. Yuje imyaka 59. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 500 z'amadolari. Ku mwanya wa 3, haraza Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Uyu ni perezida wa Guinea Equatorial. Yavutse mu 1942. Ubu yujuje imyaka 78. Umutungo we ubarirwa muri miliyoni 600 z'amadolari. Ku mwanya wa 2, haraza Ali Bongo Ondimba, perezida wa Gabon. Yavutse mu 1959. Umutungo we ubarirwa muri miliyari 1 y'idolari. Ni ukuvuga miliyoni 100 z'amadolari. Yuje 61. Yo ni imyaka. Ku mwanya wa mbere, haraza umwami wa Maroc, Mohamed wa 6. Uyu yavutse 1964. Umutungo ukabarizwa muri miliyoni 5 na miliyoni 800 z'amadolari. Uyu yujuje imyaka 56. Niwe wa mbere rero kugeza ubu. Mohamed wa 6 ni umwami wa Maroc.